Fart spray prank on Jamaican mom to see how she reacts. Yeah. But you already know what it is. I don't know if you guys celebrate Easter a certain way, but we celebrate Easter in our house every Easter, and it's lit. Like, what? Yuh smell something? Hmm? Yeah, what smell some? A yuh stink so? Oh, fuck! Whoa. Did you poop? Reef, did you poop? No. So what stinks, sir? You didn't poop? No! This is, oh my God, oh no, my God. This is, that literally smell. Oh my God. No, this is, okay, this, who has diarrhea? No, for That's real. You, Mom. No, this is, this, no, no, wind down by mi bloodclaat window, man. Wind down by mi window. Did you taste any of the food that you made or something new? No! Ooh. Mom, what's that? No, this is so disgusting. I think it's the escovitch. It's the fish. Or the snapper. No, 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 no. That nuh cook yet. That nah cook till tomorrow. So what did you cook already? What we eat? No, no, we gotta want. Oh. This is too stink. This is so stink. Are you sure? It's not me. It literally smells rotten, like. Smell over Kristan. It smells over here. No. No, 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 not me. Smell your girl. Smell your girl. I think we gotta take your mom home. We gotta take her home. No, it's not me. I don't want to go home. I did not do that. It smells like you. And I smell your poop, so I know what yours smells like, and they don't smell like you, so I feel like it could be you. Reef, Reef. Oh, you know me. When mi a fart, my fart mek nice. Mi nuh silent fart. Mi nuh silent fart. When mi a fart, mi fart nice, mek nice. And when mi poop, mi own up to mi poop. Because yuh know what mother seh? Let fart be free, because it kill merely. So mi let go my fart, it mek nice and mi own it. 'Cause mi nuh keep up farting and wind inna my belly like unu young people weh when unu poop, unu don't own it. It's getting worse. Ah! Mommy, your body red. This is not me. This is Christine. Seriously, I feel so bad. Baby, did you do this? No, it wasn't me. Christine fart and it smell like 10 day worth of cabbage water. Oh my God. Carry mi home a mi yard, mi come out on the car. Are you sure it's not over here? I said it's not me, Reef. My window stay wind down. Mek my window stay wind down. Don't bloodclaat wind it up back. Don't wind it up back. Because if a nuh yuh or Kristan and this fart is stink, it's disgusting. I have to wind it up. It smell bad. I think I'm gonna throw up. Yeah, bro. I can't even drive right now. Get me the fuck out of here right now. We're going back. We can't. Get me home. So what about this? We gotta go to Walmart. Carry me home. Or you, we can't stay there in the car no more. I'm gonna be sick. Bitch, you stink. You stink. Is it you? Poop stink. Okay,